Үтүө күнүнэн акцент биэрии көрөөччүлэрэ! Сыа хаарбыт түстэ, кыстык хаарбытыгар этэҥҥэ үктэннибит. Бүгүн биһиги Үрүҥ хаар алгыһа фестиваль ааптара, тэрийээччитэ, саха народнай бэйиэтэ Наталья Ивановна Харлампьеваны кытары кэпсэтиэхпит. Наталья Ивановна, үтүө күнүнэн! Үтүө күн. Наталья Ивановна Харлампьева, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бырабылыанньатын председателэ, норуодунай бэйиэт, Саха судаарыстыбаннай университетын историческай-филологическай факультетын бүтэрбитэ, ССКП обкомун бэчээккэ салаатын инструкторынан, Кыым хаһыакка култуура отделын сэбиэдиссэйинэн, Саха сиринээҕи кинигэ кыһатын, Далбар Хотун сурунаал, Саха сирэ хаһыат кылаабынай эрэдээктэринэн, Ил Дархан сүбэһитинэн үлэлээбитэ, элбэх литературнай бириэмийэлэр лауреаттара. Үрүҥ хаар алгыһа фестиваль соторутааҕыта төрдүс төгүлүн ситиһиилээхтик ыытылынна. Бу туһунан кэпсэтиэххэйиҥ дьэ. Хайдах ааста, ханнык ыалдьыттар кэлэн бардылар, туох уратылаах буолла? Оттон быйылгы фестивальга биһиги аҕыс атын дойдуттан, атын сирдэртэн ыалдьыттардаахпыт. Уоннааҕылар уоннааҕы түөрт киһи бэйэбит бу республикабыт иһиттэн поэттары киллэрдибит. Тоҕо диэтэххэ, ол биир өттүттэн бэйэбит дьоммутун көрдөрөөрү көрдөрөр баҕаттан, биир өттүттэн буоллаҕына үппүт-харчыбыт кырыымчык соҕус буолан итинник быһаарыы ылыммыппыт. Ол эмиэ бэйэтэ туспа уратылаах уонна үчүгэйдээх буолла. Тоҕо диэтэххэ, бу наар ыалдьыттар эрэ тула буолбакка, биһиги бэйэбит бу поэттарбыт, нуучча поэттара Сергей Москвитин, Ольга Пашкевич, саха поэттара Елизавета Мигалкина, Рустам Каженкин курдук дьоннор тула кэпсэтии да буолла уонна көрөөччүлэр, истээччилэр, ааҕааччылар харахтара хатанна дии саныыбын. Оннуттан мин бу быйылгы фестиваль кэнниттэн биир санааҕа кэллим. Бу поэзия фестиваля дэнэрди. Ол гынан баран буоллаҕына бу поэзия фестиваля буолбутун да иһин кыттааччылардаах уонна ону таһынан бочуотунай ыалдьыттардаах буолуохтаах эбит. Ол бочуотунай ыалдьыттара буоллаҕына бу издателлэр, критиктэр уонна тылбаасчыттар буолуохтарын сөп эбит. Кинилэр быһаччы кыттааччы буолбатахтар, хоһоон аахпаттар, холобура көрсүһүүлэргэ оннук толору ааҕааччыны кытта көрсүһүүгэ баҕар сылдьымахтарын да иһин. Ол гынан баран бу издателлэр, критиктэр уонна тылбаасчыттар баар буоллахтарына оччоҕуна эрэ бу дьыала инникитин туох эмэ кэскиллээх буолар буоларын оттон эрдэттэн да биллэр этэ. Ол гынан баран бу оннук туспа арааран уонна туспа соҕус программаны тэрийэн инникитин үлэлиэххэ баар эбит диэн санаа холобура миэхэ киирдэ. Оннуттан кэлэ сылдьыбыт ыалдьыттарбыт сүрдээх улахан ыалдьыттар. Ол курдук бу омук дойдутуттан Андрей Хачевар диэн Словенияттан эдэр поэт кэлэ сырытта. Бу Лондонтан, Великобританияттан Марат Ахмеджанов диэн бэйэтэ издательстволаах уонна фестивали, конкурсу тэрийэр бэйэтэ литературанан дьарыктанар эмиэ үһүс төгүлүн кини саха сиригэр кэлэ сырытта. Бу мээнэ кэлии буолбатах, кини Евразия суруйааччыларын холобура бу Европа таһымыгар таһаарар сыаллаах, ол аата кини манна туох эрэ интэриэстээх биир эмэ киһини таба тайанаары, көрөөрү, кэпсэтиилэри ыытаары кэлэ сырытта. Онно оннук кэпсэтиилэр бардылар даҕаны. Холобура биһиги ити Орто Азия регионугар улахан интэриэстээхпит. Казахтыы, киргизтии тылбаастанарга, онно кинигэ тахсарыгар ол туһунан быһарыга кинини кытта кэпсэттибит. Уонна Азербайджан поэта Акбер Гашалы кэллэ сырытта, Татарстантан Рифат Салах диэн эдэр поэт кэлэ сырытта. Уонна биһиги бу фестивали көрсө бу бэйэбит бэлэхтээх көрсүбүппүт татаар аныгы поэзиятын антологията диэни таһаардыбыт. Бу манна сүүрбэччэ татаар поэта хахалы тылбаастанан таҕыстылар. Манна биһиги поэттарбыт үксүлэрэ кыттаннар тылбаасчыт быһыытынан үлэлэстилэр. Маны дьэ Татарстаҥҥа кини илдьэ барда. Онно быйыл кыһын кыалыннаҕына биһи Казаньҥа оттон аҕыйах да буоллар тиийэммит бу кинигэни онно презентациялыыр санаалаахпыт. Удмурт поэта, суруйааччыта бу Вячеслав Арсергий кэлэн барда. Кини дойдутугар улаханнык киэҥник биллэр киһи, онно Россияҕа даҕаны аан дойду пен суруйааччыларын пен-клубун чилиэнэ. Бу киһи эмиэ бэйэтэ ити төрөөбүт тылы үөрэтиигэ онно сыһыан туһунан үрдээх үчүгэй санааларын этэн барда. Литературнай хаһыаты кытта биһи үлэлэспиппит уонча сыл буолан эрэр. Ол онно анал нүөмэрдэри саха литературатыгар анаммыт нүөмэрдэри кинилэр таһаартаабыттара. Ол нүөмэрдэринэн дьарыктанар Анастасия Ермакова диэн билигин литературнай хаһыат солбуйааччы редактора кэлэн барда. Биллэн турар, иннэ барытыгар туох эрэ сабаҕалааһын, кэпсэтиилэр, ыраһанаалар диэбиккэ дылы бааллар. Олор оттон олоххо кирэллэрэ инникитин көстөн иһиэ. Оттон бу урукку фестиваллары ылан көрдөххө, ханнык улахан суруйааччылар, тылбаасчыттар, критиктэр кэлээччиттэрэ уонна онтон бу түмүктэр хайдахтар? Ото бастакы фестивальбыт «Звездный диэбиккэ дылы хастааптаах этэ. Онно бу Вадим Дементьев диэн биллэр Россия критига, литературоведа кэлэн барбыта. Алтай народнай поэта Бронтой Бедюров, Бурятия икки народнай поэта кэлэн барбыта Баир Дугаров, Матвей Чойбонов кэлэн барбыттара. Уонна Сергей Гловик диэн бу саха поэзиятын антологиятын таһаарсыбыт биһиги үчүгэйдик билэр поэппыт, издательбыт кэлэн барбыта. Турсунай Разбаева ол хаҕана өссө тыыннааҕа кини кэлэн барбыта. Вьетнамтан поэттар кэлэ сылдьыбыттара элбэх буоланнар. Уонна Польшаттан Александр Навродскай диэн бу Саха сиригэр эмиэ олох бэйэтэ туспа интэриэстээх поэттаахпыт. Ол кини кэргэнинээн кэлэн барбыттара. Кинилэр Саха сиригэр үстэ сырыттылар ээ. Уопсай ахсаана. Ол түмүгэ тугуй диир буоллахха, ити саха поэттара поляк тылынан антология тахсыбыта Варшаваҕа. Биһи буолла манна кинилэри сахалыы тылынан эмиэ таһаарбыппыт. Атастаһыы бэрээдэгинэн тохтуугу хаччын онно туттубакка эрэ. Онно Вьетнамҥа, Польшаҕа, Болгарияҕа, Турцияҕа бу саха поэттара тылбаастананнар периодикаҕа, журналларга, хаһыаттарга бэрт элбэхтик таҕыстылар. Итини таһынан оттон бу «Шелковый путь. Открытая Евразия» диэн литературнай конкурска Лондоҥҥа тирэҕирэн олохсуйан олорор ити издательство тэрийэр конкурсугар кыттыбытым. Мин ол түмүгүнэн мин кинигэм Лондоҥҥа английскайдыы тахсыбыта. Онтон хобу билигин Огдо Евдокия Ринсеева оҕолорго анаабыт сэһэнэ, кэпсээнэ эмиэ английскайдыы кинигэ буолан тахсан эрэр. Онон иннэ олох суол аһаҕас. Ким конкурска кыттар, ким кыайар, ол этэргэ дылы хайдах баҕарар кинигэтин омук да дойдутугар ханна баҕарар таһаарар кыаҕа үөскээтэ. Итиннэ мин тугу этиэхпин баҕарабыный диэ, бу фестиваль тэриллиитэ диэн билигин поэт, суруйааччы бэйэтэ бэйэтигэр менеджер курдук буолла. Кини тылбаастанан баҕарар ону государство ону кэлэн дьаһайарын, хаччы биэрэрин кэтэһэн олордохпутуна биһи букатын да табыллыа суохпут. Ол иһин кини бэйэтэ бу фестивальга холобура сылдьан, билсэн, кэпсэтэн, подсрочнигын биэрэн, аадырыһын атастаһан, инникитин үлэлэһэр күннээх буоллаҕына, кини бу соҕотох бу кэлэ сылдьыбыт дьоннору кытта үлэлэһэр буоллаҕына, кини азербайджанскайдыы даҕаны, татаардыы даҕаны, словенныы да тылынан, английскайдыы да тахсар холобура кыах киниэхэ бэрилиннэ. Бу дьону кытта холобура этэргэ дылы киһи кэпсэтэн, ынах маҥыраһан диэбиккэ дылы кэпсэтэр күннээх кэпсэппит тылын ылыннарбыт, хайда эрэ киһи быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэспит буоллахтарына, инники үлэтэ киниэнэ табыллыан сөп. Инньэ гынан мин санаабар бу фестиваль сүрүн идеята иннэ. Ол аата чахчы даҕаны бу Россия билиҥҥи кэмин улахан суруйааччыларын аҕалар, билиһиннэрэр, көрдөрөр бу бэстибээл, түмэр бэстибээл буолар эбит. Онтон былаана бу дьэ бу инники былаан, кэскил туһунан түмүккэ кэпсэтиэххэ. Оттон бу манна бу фестиваль кэмигэр буолбут кэпсэтиилэр түмүктэринэн биһиги бу Казаньга баран кэлиэхтээхпит. Бу кинигэбитин Казаньга дьэммит сахалыы тылынан тахсыбыт татаар поэттарын тылбааспытын көрдөрөн онно презентация тэрийиэх тустаахпыт. Онтон табылыннаҕына Азербайджаҥҥа айан баар буолуох курдук, онно эмиэ онно баҕар кинигэлэр тахсыылара баар буолуон курдук. Оттон ити Марат Ахмеджанов фестивалыгар уонна конкурсугар кыттыҥ диэн ыҥыра сытар. Литературнай хаһыакка субу хубу хубу хэтинньи ыйга улахан саха литературатыгар анаммыт разворот тахсаары сытар. Онон хоҕотох итини эрэ да бастакы Холобура өйбөр түспүт бу фестиваль түмүгүн этэр буоллахха, мин санаабар булахан туһалаах дьыала ыытылынна дии саныыбын. Манна биллэн турар биһиги тэрийээччилэрбитигэр көмөлөспүт дьоммутугар махтаныах тустаахпыт. Ол курдук культура министерствотыгар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка кинилэр үбүлээннэр, көмөлөһөннөр, өйөөннөр бу фестиваль төрдүс төгүлүн ыытылынна уонна инникитин да ыытылла диэн эрэнэбин. Чахчы даҕаны айан аартыга арыллар, туһалаах кэпсэтиилэр бараллар эбит. Онон Наталья Ивановна бүгүн кэлэн кэпсэппиккэр махтал. Эйиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги акцент биэриигэ Үрүҥ хаар алгыһа фестиваль туһунан кэпсэттибит. Бүгүн студияҕа саха народнай поэта, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун председателэ Наталья Ивановна Харлампьева ыалдьыттаата.